Burung merak dengan bulu-bulunya yang indah dan ekornya yang mengembang seperti kapas adalah salah satu burung paling spektakuler di dunia. Bulu ekornya yang panjang dihiasi dengan pola mata yang berwarna-warni, menciptakan tampilan yang sangat memukau. Saat burung merak jantan mengembangkan ekornya, ia membuka bulu-bulu tersebut hingga membentuk setengah lingkaran yang besar. Kita bisa melihat betapa luar biasa indah dan berwarna-warni. Keindahan burung merak tidak hanya terletak pada ekornya, bulu-bulu di tubuhnya juga berwarna cerah dan berkilau, dengan kombinasi-kombinasi warna.